Good morning everyone. Tabuk ang oro mai khuna hini phaikha. Mai cha sinai tabuk, tabuk tamwi tongo 9:36. Chini tani ya khe kuyang mai chai tongo tabuk. Muphrai bwlai bai. Muphrai bwlai no ama baja khai ri rwkha. Hinkhe sakla bwsani bini pi, tak sakla bwsani ayang narwgwi tongo. Bini pi bai tak sakla bwsa bai khe mai chakha, bai khe bitrok chai paikha. Borok bo bwsano sori hamya. Tani ano miya bini mama antibiotic rok piri phaikha, lumui to tongkhano, phailap kwrwi miya horo o lungkha. Tabuk bo bai ang ero mai chanai, abono mai khunai hinwi phaikha, aro ama khe to yang songwi tongo. Songbai na naikha. Mo hinkhe chakmura bosok, chakmura bosokno alu swbai songkha, gangla baja. Mo hinkhe muphrai bwlai. Aro khe tamo ama a baja khai tongo, phung ai babu, chini parani bazaro thangwi. Nola a mangsa na ama mo. Nola a baja khai tongo. Alu bai songnai hinwi. Hinkhe ta chwng i baja bai no mai chai pailaigana. Sakla bwsani ri no hinkhe somoi khe haikha, bini khenta ri chana rok no somoi khe haikha mai cha bai thangwi sui sinai. Tini kom aswk kwrwi dui tinta ri. Twi tugi hai khe ang khe waisa no sakla bwsani ri rok sui mai chawi sakla no charikha, chawi mano olo bini tini thani kala wi tabuk thangwi ri rok no sui twi tugwi phaikha. Khe jotono ready wngwi tongo, nongno miyani vlog o je samani chwng kaisa jaga thana nai tongo hinwi. Khe pura thani abono rok vlog nai tongo. Paithak jora twi, paithak jora nai nangla. Tei kisa boino sai mai thang ani namo. Sakla bo thanglai ta. Chwng jotono thanglainai, sudu sakla bwsani babu bai bini dadu thangya. Sakla bwsani babu khe Agartala se thangkha, bike ni manwi kisa paijaknai tongo. Koto din wngkha bike nosto wngwi kwlai tongkha, to bike ni manwi rok painai hinwi thangkha. A babu khe bazaro thangjak, ayang nana sono kisa kwtwi rok rohornai hinwi misti rok to, hinkhe babu naina thangkha phaiya. Ama khe tabuk mai chanai, mai chai okhornai. Hinkhe tho ang khwnai rokno phwrani ready rok wngkha na, hwnkhe tani abo yang khwnai rok khai paikha bai bo ayang khwnai rok khali tongo. Sakla no tabuk carton theparwi mokholwi tonai hai sinang. Ready wngwi nagana thana phungo se narwgwi malaiyan aro auto no phone khaijaknai tongo. Okhor laikha chwng khe tabuk auto sok paikha. Oro wngno jaga. Sakla khe bini nana. Thangwi tonglai chwng tabuk chini jamai babuni gari bai. Koidin swkang Kailabari wngmani. Watwi se watho tong ama. Nokha kosom. Sakla bujo, sakla bujo. Ojo. Tongthokjakmani, tongthokjakmani, tamo wngwi tong nai. Up. A baba, up. O, abo khe ani moi songni nok. Apon moya, amani moini bwsajwk. Baba no khe pant simi se kanwi na sio. Genji khe mono chumui nakha. Abo hai tao kwnwi nai nakha. Tang khe goromo aswk genji rok chumui tongwi magla, abono exercise genji nai nakha, momang chumui tongna. A bini dusto mito tai thakliya no auto gari asugwi. Bini nana no kunani. Ang khe khwnai se rai nakho, khwnai kisi bola. Hakhe no kili bai khai nakha. Aro thangwi khengwi ton siwano hinwi nana sona thang. Sok paikha chwng, sabo no sok paikha na ko yang ko nana nok lepai tongo. Chwng mama sono sok paijak. Nana nok lepai tongo, ko i nok rok lepai paikha, i nok khe mami lepai kalangkha. Mami bo tabuk ko phaikha. Tei khoroksano cha rwo yakung namang namang ang se muktwi phaikha. Ama bo sok paikha, bahaisa, sorry. Kera muksuka. Kokla sai tongna. Chakhana bwla hai phano. Sakla bwsa bini nana no lo lo naijak. Tei kisa kwbang si swprak kha mang bai. Thuya. Hai sok pai ama to ayang thangkha, ko nana no naina hinwi amani bini apon mami nana sori hamya wngsugwi tongkha, bono nainani chwng phailaimani, hinkhe ang to chwrai gwnang wngwi thangya, hinkhe ama thangkha ta misti twi haikha misti kuphur kwchakjak, abono ama ta thangwi nai phaikha, hinkhe tho ama tabuk sakla no muthugra tho, hai sini ayang phataro thangwi tongmani bo ang bai tang thuna naiya, nok juda wngma se bo thuya na. thuna naiya. Nok ma yang yang naisai tongo. Wngkha nana khe twi tugwi pai nok phari tongo. Nana bwrwi naithok. Nok rok de pai ayang ganti nok. Joto nok lai pai pai bai kha bwla tini. Joto nok lai pai pai tikha hino. Khungsa kwrwi twi joto nok lai pai pai kha. Oko. Mo wngkha. Mami songni rondok. Khumrok di thas khe tongkha. Ayang o khe twi kutung boksai rwkha. Tung khe tok bukur khuksinai, bukur khuksinai bukung phuisinai o kara. Tokma masa tokjwk sa ta totra saji toni rwkha mami. Twi tung khe ang bukumo rok phui so hangwi ri sinai ar naidi ang tini bahai kilap twi tongkha. Ma agi sikla phuru man tabuk tei rwjakya khe. Phaina phaimani rehna ni tongkhe rina kha tamo ang kilip tubujak liya. Kotok kotok ri kwthari tongkha ta. Yongko tok bukhumo phuipa baikha. Tabuk ayang thapa o thachingo moga damrokna bok samani. Chwng khe moka hino Tripura rok ta ayang amani parani. Hwnkhe moga dam. Abono mo tikhlai sinai, tikhlai o thapa no sok hang sinai tokno. Aboni bai khe puri di. Ya, mo na tei ya mo. Ara, ama. Khibi rw khe ba. Nana, mai chai tongo tabuk bua kwrwi ba. Chatang song po chatang phunga ya mami chatang song mani aboni chai tongo. Theng bwchwlwi, muya kwran, kakam bukdui, phantok bo tongo. Thok sonai to, amo hai khe nahani chwng tongmani misti chwngno chai thangnai tabuk. Mogo dam rwkmani thaisingo omo. Moka ta. Ama khe ko sungno khibi yang phai rok phaijak. Sakla bwsa khe thuka. Ama ang yang khai tongsino mutuka. Nahani tungphlamani mok sagwi thangbai khe ani. Tungphlamani sagwi thangkha. Nabo school ni phai ko. Oro chana aswk kha. Mogo dam bai misti. O mogo tuliya da. Misti simde tusi. Ang beng huijak sala no. O yago mogo dam najak. O tani abo. Nwng phikung phunugwi dam labsa sikla sokai nwng nai nana bo. Thwi tongkha ani sakla bwsa he. Ongko bike khe oro thujak. Tabuk khe chwng yang nok ukulok phailaijak mami songni. I goyam bahango aswk khe goyam mwnwi tongkha. Abono khagwi nagana. Goyam khagwi talangana. Kwbangma mwnwi tongkha goyam. Ar mo hai khe to mama songni nok kwtal. Nugwi buji tongkha na saka tin. Ar omo khe to building no. Ta tho ta goyam khagana han kwbangma mwnwi tongkha borok khagwi se. Rehna song. Rehna se thaka bini bai hinkhe to ayang diboni school bwla ta phan sok pai ko. Phaite phaite saring ni chaita rok tom nang nahadi phai clip rok bai khana kaman. Amni se bokhorok swi twi twi phaiman bai khanai kogwi tong bai kha ta. Hai naikhlai kormo kormo kintu thaisa khagwi chainai manle. Kwrak ba musi muina kho. Khe wa bo norom khak twi wa bai. Amo khakliya. Haija khagwi chainai mani kwrak waisa. Emni khe tam kormo kormo hai sra rehena. Tonto khagwi chakla kuthung siko mun siko. Nini bai phaikya? Phayako? Sakla bwsa kothoma bwchakha, ama kheno jotono mai se hai laikha. Ama khe oro achukjak, omo khe tei khoroksa mami, nana, hinkhe ko mami bo mai se haikha. Borok khe dagi achuk kok salai tonglaiyani tabuk. Mai khuri nalaikha, chwng tabuk oro jotono mai chalainai hinwi, ang ko bai no mai khuri kha, bai chai tongkha. Rehna khe kwchwng bai teisa mai cha phinai. Hinkhe tho nangno tam tam songkha waisa phunugwi rwano, ar chini logi tei khoroksa tongo, abo sao phunugani. Oko omo hinkhe chini logi song aming. Are hana na oko oro mai chai tongo. Bai bo oro hinkhe tho tam tam phunugani mo miyani mui pho. Natasha songmani, mo hinkhe desi tok songmani tabuk mami. Oro khe dail. Ar oro hinkhe bwkha buskui kisa pengwi rwmani. Mo hinkhe chatang hinkhe oko nakha ang bo bai no rwkha chatang. Rehna khe thajing jakhaini tei chaliya. Maisa bai o phai aswk phaikha andra gundra current thang paikha. Ar phataro hinkhe watwi wai tongo mar kheno ko nana khe yang achukjak. Ga ama khe sakla bwsano twi ayang phataro thangjak hai mai dora hambar khe ma aswk yang watwi wara naio. Yang salbo thangwi tongkha khe ba tabuk tamwi tongo 3ta 11 nai tei tamwi tong. Ko yago kisip nai nakha kisip sibi tong ta tabuk. Mai sai phai si fan ma tongya. Current thang paikha watwi wara nai. Current phaikha tabuk le. Jotono thang pai kha yang phataro ama kon asi kok salai tongnai hinwi yang sakla bai ano simi aro kwlangwi thangkha khoroksa ban kwrwi kok rehana o phaikha tabuk. Tani abo phaikha. Ar phataro to watwi wain tongkha auto no phone khaikha. Phaidi watwi utwi phano. Okhor sini sari gongwi thang tong hai diba aran 5ta o tei kaisa jaga kam tongo. Aro bo thana nangnai. Watwi sek sek wngkha borok aro achuklai jotono kok salai tonglaio tabuk khe yang watwi bo wai tongo. Hinkhe yango hinkhe mami Natasha tei khoroksa sabo abo khe ang siniliya borok bo yang achuklai tonglaio. Thangkha khe mami. Angko. Auto phai chwngkha auto se kalai. Hingke tho watwi sek sek. Tabuk chwng thangwi tonglaio. Lama o aswk hamtaiya. Sakla bwsani yathek naibai di. Bura sungjak. Oro si yathek sungwi tong si sakla bwsa. Tani ya kirijak mo hai mar thani thani okhor lai no. Chungkha akawin thangnai. Abono. Borok himwi thangnai to bwskango. Lohani bridge se gaba. Mo bwsa okhor laiya. Chungkhe kain thanglai nai to no. Thanglai tongo, aste aste himlai. Chwngbo tak thangsinai. Taniya kirijakmani. Kirijakmani taniya. আমারও তো ডর লাগে, তাই না? আমার নিজে আসতে কেমন করা দিয়ে দিয়ে আনি। O swkang kapi kapi sini naio, yakung da habi thangya na. Sok paikha main road o. Nogo sok paikha baba. Nogo sok paikha chwng. Nogo sok pai ko. Ri rok change khai. Tabuk naiti kanwi thangwi tongo, nono je saman kaisa jaga thangnai tongo hwnwi. Chini tini self help group ni kisa meeting tongo rang rok ni bepare. Buikha thangwi se paibaikha, tabuk khe ang thana hwnkhe 20 tega twi phaidi hinwi sao, 20 tega kori ang 100 tega nai nakha. Ar ordek borok thangwi se paikha, ang tabuk Sunon buma bai thangnai. Sunon buma okhorya kho sorok. Sakla bwsa no to bini nana narwknai. Hai makhang rok suina kha, makhang aswk khe ani oily. Makhang suinai sida kisa aram nang sio. Tabuk si sok paio ang nogo, yang nani. Aswk laijak, ani sakla bwsa go, ko bini nanani khuri aswkjak. O baba. Baba. Ja jaluk kho. Ku. Ba pair phaimani bwla o. Talang thok kan. O baba. O takulo. Ka gelo. Ole ma, ule lengta si bela sile. Ha? Tabuk khe aswk khoro. Gohla to bo on khaina kha, Shreya nailaiga nai hinwi. Tani abo kora sijak bai khe to yang. Tabuk bo blouse no subi tongo, chikon khai kaisa subi kha, tak tei kaisa subi tongo ta. Ama bai sakla bwsa kayang kha do. Ani sakla kelang tubula thojak ayo. Sakla bwsani bini babu sok paikha, phungai Agartala thangmani bike ni manwi painani. Hwnkhe aphuru phaiphuru no wngkha tiffin twi hega, jeba ani favorite. Agartala jora tongnai borok to saimano Lokhi Bakery ni chop busuk khe thok. Sabo khorok busuk thokjak saimaya kintu ang thokjago. Sikla tongsakno town o thangkhe Lokhi Bakery ni chop ang chawi ma phainani hwnkhe tini tubu dini sakha khe Lokhi Bakery ni chop twi hega khe thok. Nailaigena koto din pore last buphuru jani ang Agartala doctor phano thangphuru chamani. Khe tini tei sanai ta 2-3 mas ni pore. Ang le mocha khe tini tei mai chai megala. Kwbang khe tudi hini sak. Wngko oro Lokhi Bakery ni chop. Jeba ani favorite. Yes, nokha buchuk thokmo. Ga tho tabuk chalaigena. Chinta naiya, oko. Mai chai tongo. Bai bora sujak, ama khe tabukno pai phaio, mai songka, khe sakla bwsani ata songka, tani ano mai khuri rwkha. Ani sakla khe amjak suka ang bai. Bini ta sak di phunukha de. Joli jakmani. Hwnkhe ko tabuk vlog nai tonglai chwng. Baba. Ta phone di bono. Ulu babuli, ulu babuli, ulu babuli. Tamo, tamo. Joli jagwi tongkha ang bai. Ano joli jak mansi bo. Papui, papui. O papui, papui, papui. Ulu papui, papui. O kho, kho, tai chakli, a kho, tai chakli, ano tai chak. Chwng tak khora mui khe tai sona nagla phungai je soi kalamani mui rok tongkho, mai simi songka ama, mai kutung kutung song rwkha, tani ano a baja bai ri rwkha ta mai sa. Khe phungai tam songka bo nono phunugwi mal olo sana phuru phunuk sion tam songka phungai chinta bo. Tani a thuna rokho kha, hwnkhe bini gana no sakla bwsano mokhli rwkha, ta kar bibi juk bai kok da salai tong, walai lai da tong, sai simi a sakla bwsa tamo wngwi tongkha naidi. Mai khuri nakha, mai chanani bagwi, ko mai kisa nakha, ta khoro mai kisa chasinai, bohok kupulung bwla, hwnkhe a mui alu swbai ri songmani, oro khe gangla baja ta khoro tei naliya. Omo khe phungani chakmura bwswk alu berma ri songmani. O gora hwnwi ani sakla bwswk thwi tongkha, ang mai chaphuru, ama sakla bwsano thwi bai kha ta. Sakla bwsano babu khe ta phano ang nogo, ekhon thwna phaiya ko. Hwnkhe tho tini i video o aswk jora no bahai nangma khe jotono comment khai sadi, khana tei kisa kwtal video twi norok bai dotino malai khna jotono hor kaham imang kaham.